Nau mai ki te tēpu ko Chris Wiritana ahau. Kei te hiahia te kāwanatanga ki te hūkeri i ngā rawa, i ngā ōpapa pēnei i te hinu, kai roto i a Papatūānuku e noho ana. Hai whakaeke i tā rātou, kua hangaia mai e rātou he ture hou, he koikoi ōna niho. Dale, He nui te ture, he iti pea te tika. Ō whakaaro. Ā, hoki ahau ki nā, nā kōrero a tērā karaua a Huirangi i Waikerepuru, ā, ko te tikanga te tuakana a te ture ki Aotearoa nei. Ahakoa te tū a te kāwanatanga, ko te tikanga te tuakana. Nā, i raro i te tikanga kare, kare mātou i hapa, kare mātou i hē ki te haere mā runga i te moana ki te tiaki te taiao, i raro i te tikanga. I raro i te tikanga hoki he nui ake te utu mēnā kāore mātou e taea ki te tū. Tēnā koe. Mārama. Hauata e koro Ngai Te Rangi Kōrerohia mai rā tēnei tikanga o tāu o te Māori, te kaitiaki, ko tātou nā tai kaitiaki o ā tātou rawa, o tātou whenua, moana, rohe. I mua i te haeretanga mai o te Pākehā, ā, i runga i ngā rangatira e noho ana i te takutai moana, i runga i a rātou te mana kaitiaki o te moana, o te whenua, o te takutai moana, ā, heke mai ai, heke mai ai i raro i ngā kāwai whakapapa, heke mai ai, ā, ki nāianei, ki ngā rā o nāianei, ā, ana, ko, ko tēnā, ko tēnā o ngā hapū, o ngā iwi i, i te taha o te takutai moana, kei runga i a rātou. Nā, nō muri mai i tērā, ā, ka, ka tae mai ko te ture, ā, ka kohia katoatia tērā, tērā mana, āna ka whiua ki runga ki tēnā, ki tēnā. Ā, kāre i te tangata e, kāre, kāre e whiua ana ki runga i te tanga, te tangata nōna te mana i te tuatahi. Engari ka. Ka huri ake ki a koe, Awanuiārangi, ā, i runga i nā kōrero a te kaumātua nei, e āhei nei, e taea ana e tāua i tēnei ao hurihuri, te pupuri i tō tātou mana tiaki i raro rā i ngā ture e whakaputaina mai ana i Te Upoko o Te Ika. Ā, ki taku mōhio, ā, nohea e taea ina, ā, arā, arā kē te, tērā o ngā kupu whakaari a te matua tangata, Te Kooti Arikirangi. Mā te ture anō te ture ā-kī, kāre, kāre hoki i kī, mā te tikanga te ture ā-kī, mā te ture rānei te, ā, mā tētahi atu rānei. Ā, nō reira, ko ngā tikanga, ā, me noho motuhake pea. Ka mau te wehi koutou tokotoru. Ka tīkona. Kai te titiro ake au ki hea, kai te tiro atu au ki a koe. E, e kīia nei tōna kōrero, mā te hinu ka ora te ao, engari ki te takahuritia te rau o te mere, mā te hinu anō ka mate te ao. Kai hea te huarahi e puta ake ai tāua ki tahito ngāwariwari, kāti, te tēpu, mātaki mai.